Angin kencang melanda pemukiman pesisir pantai di kota Sibolga Selasa pagi. Beberapa atap rumah dan antena TV parabola milik warga rusak dan ambruk. Warga yang membuka lapak jualan di pinggir jalan terpaksa menutup dagangan mereka. Akibat angin kencang yang melanda kawasan pesisir pantai Sibolga, warga yang berada di Kelurahan Ketapang dan Kelurahan Simaremare Kota Sibolga sempat berhamburan lari keluar rumah untuk menyelamatkan diri lantaran khawatir akan kondisi rumah mereka goyang akibat terjangan angin kencang. Meski tidak menimbulkan korban jiwa, namun peristiwa angin kencang yang terjadi pada Selasa pagi membuat sebahagian atap rumah dan antena TV parabola milik warga rusak dan ambruk. Ya 2 minggu lah begini terus. Jadi kami takutlah karena tahu ada angin, jadi semuanya mengungsi. Ini terbilang ini Pak, angin memang waspada lah semuanya. Karena angin, gelombang, memang dibilang tak kalah lah, kencang gelombangnya. Jadi kami waspada lah. Tak hanya melanda kawasan pemukiman pesisir pantai saja, terjangan angin kencang bahkan juga melanda kawasan pemukiman yang berada di perkotaan. Akibatnya sejumlah lapak pedagang yang sedang berjualan di pinggir jalan-jalan protokol di kota Sibolga berterbangan diterpa angin kencang. Baharudin Simanullah melaporkan untuk Eva Rena TV.